24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve. Train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves.com pa mas informacion y oferta di membresia. Ling Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djasabra ocho di augustus di dies ora di mainta te ku tres ora di atardi ku hopi aktividat manera karusèl, dino jump, Disney characters, water slide, weganan i hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling Sons i ta kompletamente gratis. Djasabra ocho di augustus bin disfruta ku henter famia di Ling Sons su Kids Fest 2026! Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Subway, eat fresh. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia y bon bini na 90 Grado Bo Kompas den Noticia. Awe nos ta 5 di augustus, un dushi djaranson. Bon bini na nos noticiero. Y manera semper recordando bo cu bo por WhatsApp nos na 568 9000, follow nos ariba Instagram, ariba Facebook y corda cu no solamente riba radio nos ta awor aki pero tambe riba live stream di Canal 90 y tambe riba YouTube di Canal 90. Dus bo ta subi riba Facebook, search pa Canal 90 bo superstacion of ariba YouTube tambe bo por busquel y asina bo ta mira nos noticianan cu imagen. Y recordando bo cu CMB tin su cuatro branchnan rond di Aruba y mayan djaweps. Nan tin tambe e Auto Night, caminda cu esaki ta bay ta na Garage Central y nan ta bay ta presente pa asina nan yuda bo cu tur informacionnan pa un pre-aplicacion mesora. Y tambe New India Assurance cu tin un update cu e siman aki en adelante nan a cuminsa cu nan servicio for di ocho or di mainta te cu cuatro or di atardi non-stop. Cuts and Curve ku nan ta kaminda pa e Run and Walk dia kuatro di òktober. Bo por pasa einan hasi bo inskripshon òf bo por hasi bo inskripshon tambe ariba nan Facebook page. I tambe Subway pa esnan ku ta stima pika, e spicy loversnan, awor aki nan ta introdusí e new Ghost Pepper Bread ku Ghost Pepper Spicy Chicken òf e Ghost Pepper Spicy Steak, dus pasa einan na cualkier di e shete sucursalnan di Subway y purba esaki. Optica Moderna awor tambe cu nan a haña un liña nobo di e style y e marca Ferragamo Eyewear obtenibel awor aki, pasa einan, haci bo test di bista y busca bo bril rapidamente. Seitara tin awor aki e Kobe True Wireless Earbuds obtenibel na Seita pa solamente 31 florin, bay mientras cu tin den stock. Coffee break tambe na final di Kaya Grandi, tambe ku lo miho den coffee, mirando ku nan ta trese e beansnan na Aruba i aki nan mes nan tin e mashinnan pa roast e bonchinan di coffee pa asina bo haña esaki fresco. Mi nomber ta Jenny Rey Dirks i laga nos kuminsá ku nos titularnan di awe. I Aruba ta formalisá kooperashon ku Brasami pa tratamento di personanan ku adikshon bou kuratela. I tambe 21 parlamentario a firma un mocion pa atende cu e problematica di cuerpo policial y pero te dia di awe no ta mira un adelanto y nos ta bay scucha tocante e presidente di sindicato spa. Y tambe a subi subsidio pa shen florin mas pa personanan cu limitacion fisico. Y tambe nos ta bay tin nos noticianan internacional, entre otro cu Trump ta bisa cu acuerdo di e pasada di armas por wordo alcansa dentro di 48 ora. Y un pida di raket di SpaceX ta sospecha di a cay riba luna. Y tambe un homber bisti como The Grim Reaper. Escucha esaki, ta causa alarma na hospital na Wales. Nos ta bay haya esaki y hopi mas den nos noticianan internacional. Y na final uh, tambe nos ta bay tin nos noticia positivo di awe. Pesnan cu no sa cua ta The Grim Reaper, Google e bo busque aki rato mi ta bay conta bo un tiki tocante di esaki. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia. Y durante e dianan di 3 y 4 di augustus 2026 na Directie Volksgezondheid Aruba, DVG a tuma lugar dos sesion di trabou cu participacion di diferente stakeholders den cadena di cuido y husticia na Aruba. Entre otro, representantenan di Respaldo, Stichting Hunto, Veiligheidshuis Aruba, Ministerio Público, Reclassering y Stichting Brasami di Kòrsou a partisipá na e seshonnan. Meta di e seshon tabata pa fortalesé kolaborashon entre e diferente instansianan y traha riba kontenido y proseduranan relashoná ku un konvenio entre Aruba y Stichting Brasami unda kuido obligatorio bou di instrukshon di hues por ta realisabel. Na Aruba no tin e struktura disponibel pa brinda e kuido obligatorio pa adikshon, pero awe djaranson Minister di Salud y Maneho di Adikshon Dòkter Anders Mervin Wyatt-Ras a firma e konvenio. Awo Gobierno di Aruba lo por hasi uso di servisio di Brasami pa un grupo spesífiko di personanan ku adikshon ku ta òf ku lo wòrdu butá bou di kuratela dor di un hues. Ta importante pa enfatisá ku e programa aki no ta destiná pa kualkier persona ku un problema di adikshon. Pa ku e proseso aki tin un komishon ku ta fungi komo konsehero di ful e trayekto. E programa na e Fundashon Brasami lo tin un durashon di seis luna i ta konsistí di diferente fase. Prome ta e detoxificacion, e di dos ta creacion di structura y stabilidad, e di tres ta tratamento intensivo y e di cuatro ta un resocialisacion y reintegracion den comunidad. E fase cuatro aki, e ultimo di resocialisacion y reintegracion, lo continua na Aruba mes, cu acompañantenan y sosten di diferente partnernan local. Esaki ta esencial pa yuda e persona aplica loke el a siña durante su tratamento, reconstrui su bida y reintegra gradualmente den famia y comunidad. E meta final ta pa ofrece e grupo vulnerabel aki un oportunidad realistico na recuperacion, stabilidad y un reintegracion sostenibel den comunidad. Y tambe, den otro noticia, djeshete luna pasa, bintiun miembro di Staten a firma un mocion pa asina Cuerpo Policial haña su atencion debido. Sin embargo, te dia di awe no a scucha nada mas y p'esey mes presidente di sindicato spa ta haci e pregunta di kico awo. Laga nos scucha señor Lito Laclay. E luna pasa cu 21 miembro di Staten a firma un mocion pa entrega na Staten pa cu entre otro bodycam, dashcam, ayudo psicologico pa coleganan cu pasa den cierto traumanan. Y atrobe mas cosnan, gevarenpremie pa surveillance-dienst, etcetera, etcetera. Ayera despues nan warda awe practicamente diesshete luna pa nos entrega y puntra un update riba esaki. Kiko awor a site awor aki for di e parti di miembronan di Staten cu binti un a firma pa cu esaki te awor aki? Dus nos ke un contesta riba esey. Kora bon e parti legislativo hopi biaha ta keda pa Staten, dus e trahamento di leynan. Dus kiko bo hasi? Kiko bo hasi awor aki? Wak, mi tarea ta ku ku mando polisial pa zòrg pa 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 nos haya bulletproof vest, pa nos zòrg pa nos tin un samenwerkingsprotocol pa ku respaldo, pero e parti legislativo ta keda na bo man komo Staten pa zòrg pa e transparensia pa kuerpo polisial pa ku pueblo y vice versa tambe. Atrobe p'esei mi ke puntra miembronan di Staten tur 21 ki bo sa hasi te awor aki? Anto djenan mi por sigui kana. Awor aki e mas importante ta ku djeshete luna pasa 21 miembro di Staten a firma pa ku esaki sostene e mocion ki unanimamente y awe mi ke sa precies kiko a pasa kuné. Tin di nan ku awor aki ta den gobierno pero atrobe esei kon meskos ku sierto konan ku ta wòrdu firma 21 miembro di Staten ta 21 miembro di Staten awor aki ta e update mi kier pa ku esaki. E karta ke bai dirigí pa presidente di Staten i e presidente di Komishon di Hustisia di Staten pa ku esaki i ban ban wak kiko respuesta nos ta haya ku esaki. E polisnan ta sperando ku gobièrnu lo aktua riba nan preokupashonnan i segun e presidente di spa, Lito Laclay, kasi tur dia polisnan ta atendé ku kasonan ku personanan ku problema mental. Un situashon andando ya pa hopi aña i ku ya a resultá den insidente fatal. E ta lamentá ku te ainda no a mira kambio ni solushon konkreto. Práktikamente tur dia nos nos koleganan di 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 surveillance di tin tuma ku asistensianan ku tin haber ku problema mental. Esei ta e problema mas grandi ku ku nos tin awor aki, e miedo mas grandi ku tin riba kaya ku algu peor pasa atrobe. Anto dado momento nos di Cuerpo Policial, mando policial ta haciendo su banda conjuntamente cu cu spa, pero di otro banda e miembronan di Staten tambe tin cu haci nan banda pa conjuntamente nos zorg pa pa traha den bienestar di di pueblo di Aruba. Esey ta importante. Ora ki por ehempel nos ta bay un asistencia, bulletproof vest no ta na ordo, nos no tin un bulletproof nos no tin un body cam cu nos por bisti legalmente cu di tal manera cu ban bisa pa bay asistencia por ehempel despues di un investigacion cu lo ta imparcial cu tur hende por sa kico a pasa y esey no ta in place. Diecisiete luna nos ta wardando caba y si nos wak di e prome tragedia cu a pasa na aña 2017, dus nuebe aña pasa voorbij cu te nos no haci nada. Nos tin Staten tin cu splica nos awor, e miembronan di Staten, e president di Staten, e president di Comision di Husticia di Staten, esey nos ke sa precies kico ta pasando pasobra un dos luna nos ta bisa ok nos ta kijk door de vingers pero diecisiete luna awe exactamente esey ta un poco di mas. Awor aki net net dos siman falta prome cu reces caba y ta suficiente tempo pa nan por prepara un contesta pa cu Sindicato di Policia Aruba. Y den mas noticia, Minister di Enseñansa Gerlin Croes ta indica cu den enseñansa tin hopi pa soluciona. Y muchanan cu no ta bay scol tin varios. Ultimo a encontra den un famia cu tin como cuatro mucha cu no ta bay scol, un situacion alarmante. Y Minister di Enseñansa Gerlin Croes ta amplia mas tocante di e situacion aki. Por ehempel, recientemente tin un caso unda cu un mayor a acerca Of via un mayor nos a bin tene na haya sa cu tin un chikito cu no ta bayendo scol y den mesun seno di e chikito aki m'a bin encontra despues O sea un primo, achterprimo cu tampoco no ta bay school. Por lo menos un cuatro caso den un seno familiar. Imagina bo cuanto mas tin cu si nan no yega na mi oido mi no sa. Mi pregunta tawata ta, unda e school tawata ta? Si el a kita e mucha of el a manda un carta cu e mucha no ta bay school mas, unda e school su melding tawata ta cu e mucha aki no ta seca mi mas? Si e mayor aki no a acerca un derde persoon cu conoce un hende cu ta traha cerca mi, mi tampoco no lo a haya sa. E otro reto ta, Bureau Leerplicht tin un ley, si tin control mester tuma luga y e mucha no ta bay school, kico ta e handhaving? Manda e mucha school bek, informa, pero si e mayor mes no ta para tras di locual cu ta wordo pidi, Mi no tin ningun mekanismo pa hasi nada. Na Hulanda, kada dia ku mucha pèrdè skol ta shen euro. Di bu bo no tin e lei? Awo, e eskohensia ta e ora ku nos tin ku bai puntra nos mes si nos tin ku yega einan. Anto e ora einan ya a bisa minister ku si mi yu no bai skol awe mi tin plaka pa paga. Pero shownan si no tin handhaving, wak kon e situashon ta bayendo ta no por, no ta aseptabel. E tur tur hende mester hunga un ròl den e proseso aki. Komo minister, E bintitres trahadónan ku mi tin, nan nan no ta nan no ta den bario ta ta identifiká fásilmente, pero e ta yega na tur e stichtingnan, instansianan, sociale zaken, tur mester por hunga un ròl den esaki. I p'esei mi ta bisa, p'esei nos ke bin ku un jeugdbeleid i nos ta trahando riba un jeugdbeleid. E koperashon entre departamentonan, e versnepering ku tin no ta yuda e kousa. E Minister Gelin Cruz ta duna di conoce cu e reto cu Aruba tin ta e sistema uniforma di enseñansa cu mester implementa na Aruba. Segun Minister Cruz ta indica cu mester pone tur scol den e mesun structura unda cu por detecta si un mucha no ta biniendo scol. E ta sigui splica mas tocante e proceso aki. Un reto grandi cu nos tin ta e uniformidad di nos leerlingvolgsysteem na Aruba y esey nos ta bay firma un acuerdo awor aki nan cu Minister Hein di Corsou. Nos mester uniforma e sistema unda cu tur scol ta acopla na un sistema di volgsysteem di un studiante. Ki men si es mucha a val uit den e un sistema ey bo por wak ay mucha aki no ta biniendo scol. Awor aki nan cada scol tin nan volgsysteem y sistemanan aki no ta gekoppeld na otro. Y hopi dje sistemanan aki ta sistema di registracion. Dus nan ta nomber, adres, ki klas nan ta, pero nan no ta volgsysteem. Cu desde, por ehempel, bo tin un sistema na Wit Gele Kruis, di ora bo nace te ora bo ta na voortgezet onderwijs, ta un sistema tin. Por ta no ta tur hende mag di wak tur informacion, pero bo ta traha e sistema na un forma Ku ban bisa si Wit Gele Kruis a wana kuater aña ku un por ta e mucha aki ta bai tin un nesesidat adishonal di ondersteuning, e por a geef e aan, nan ta identifiká un reto den sierto groei, den sierto kresementu, anto e ku ora ku el a drenta skol, e skol sa kaba ku ah mi tin ku tene kuenta pasobra Wit Gele Kruis ta geef aan ku e mucha aki aparentemente por ehèmpel ku ku spraak e no e tin un reto. Asina bo ta sigui vòlg, anto nos no tin e sistema ei. Dus si un skol sa ke mucha no ta bin mas, e geef aan na bestuur, pero informashon kai na kaminda òf e no yega debido, yu hende sa unda e muchanan kita tanten ku algo no sosodé òf ku un mayor no yega anto informá. Anto esaki no por sigui asina mas, nos ta invertiendo awor akinan den un leerlingvolgsysteem, esei ta e planifikashon ku nos tin pa Aruba ta uniformá manera Kòrsou. Pero tambe ku esaki ta wòrdu gekoppeld na e instansianan ku kisas eventualmente Bureau Leerplicht bo no tin ku bai yena un formulario mas. Bureau Leerplicht tambe ta akoplá na dje. I den mas notisia, Departamento di Asunto Sosial, das, ta informá ku e bijstand di personanan ku limitashon físiko a subi ku shen florin. Segun vosero di departamento, Marceline Paskel, e tabata un desishon di gobièrnu di Aruba. Departamento di Asunto Social en berdad ta ta informa cu e gehandicapten uitkering a haya un aumento entrante un di un di augustus binti binti seis. Esaki ta basa ariba decision di Gobierno di Aruba. E decision en si ta pa asina por keda sostene e grupo meta aki pa locual ta nan bida diario. Si, nos tin un cantidad bastante tog grandi. Pero en si e ta gewoon pa nos por sigui sostené nan. Esaki ta pa sostené nan pa lokual ta trata remedio nan kosto di bida pa nan por tin un bida digno. E proseso pa wòrdu konstatá ku bo ta un handikapt òf ku bo ta kai den e kategoria aki ta en si e kliente tin ku pasa dor di e dòkter designá pa gobièrnu kual ku esaki ta Network anto anan ta bai hasi un evaluashon si nan ta kai. Voel completamente como gehandicapt of nan ta cay gedeeltelijk gehandicapt. Si nan ta completamente nan no lo mester bay bou di DPL, pero si en caso nan wordo diagnostica cu nan ta gedeeltelijk esaki ta encera cu den proceso di tempo e persona por bira bon y cu e por drenta bek mercado laboral of cu e por haya trabou apesar di su condicionnan, e ora e proceso ta encera cu nan lo bay via DPL pa wak si nan cada den Kada tempu pa wak si nan por haña un trabou. Sí, en bèrdat nan mester pasa serka nos na un di nos lokalidatnan. Mester pidi, ora ta trata di gehandicaptenuitkering, mester pidi nos departamento di sosten finansiero pa por haña un karta di maatwerk òf karta di dòkter, anto asina ta kuminsá ku e proseso. Segun direktor di ATIA, Danilo Werleman, e promé seis luna di 2026 a bai bon pa Aruba, ku bon yegada di turista, i e ta spera ku e siguiente seis lunanan di aña lo ta mihó ainda si e tendensia positivo ta kontinuá. Laga nos skuch'el. Tur la bai bon Aruba, bo ta wak ku entrada ta bon, gobierno mes a menshoná ku ta hopi bon i sigur bo ta wak tambe riba kaya no, bo ta wak ku turistanan ta yegando Aruba, bo ta wak ku restaurantnan ta yen, so nos ta wak e prome seis luna bai bon i nos ta premira e siguiente seis luna tambe muchu mas mihó. Bon, mi ta kere ku e gobièrnu ku a kabi sinta un poko tempu pasá ta klaramente bezig ku diferente plannan i nos ta premira un punto hopi importante ta ku nos infrastruktura no ta wantando e totalidat di turismo ku nos tin na Aruba. Ke men sigur nos mester invertí den infrastruktura. Aktualmente nos ta wak no ke ta malu, e ta dekadente. E ta dekadente pabia di ku nos tin hopi aña sin invertí den djele, sin konta otro puntonan importantenan ku tin vivienda, ku nos mester tin mas trahadó, ke men tin hopi punto riba riba mesa ku mester wòrdu atendí rápido. Bon, manera bo sa atia nos ta den diferente diálogonan ku gobièrnu, un di e puntonan ku nos ta bezig kuné ta klaramente kon kon hopi turista nos tin riba Aruba. Gobièrnu tin un plan, nan ta trahando riba dje, lokual ta mustra un plan hopi bunita. Un parti importante ku nos ta wak den esei ku nos mester para ketu na dje liwak i bon ta ku nos papiando di kresementu di turismo òf nos ta tene nos turismo. Nos ta kere ainda ku mi por komprondé ku na dado momento bo ke sigui krese pero ta te unda bo por krese. Un e plannan ta pa wak ku Actually stop e crecemento, tenele na un algo un crecemento cu of no crecemento cu nos ta wak cu toch nos ta tene nos turistanan cu nos kier ta na na bin Aruba, nos golden egg laga nos pone asina, pero prepara pa esey. Como ta prepara pa esey? Bo mester sier future proof, bo no tin Atrobe, mi a caba di menciona, nos infrastructura no ta capabel actualmente pa locual nos tin. Y e seguridad di trafico y e bida social na Aruba mester ta mas bou di control, segun Danilo Werleman. Tin hopi situacionnan ta pasa y Aruba ta un pais sigur, pero por mehora den esaki. Laga nos scucha. Wak ku bèrdat ta tin i mi ta kere bo punto mas prinsipal ta wak kuantu aksident ta tin riba kaya. Kosnan ku a pasa si ta bèrdat ku bo ta wak ku mas hende bo tin riba Aruba mas bo ta haya di e eshonan aki. Nevertheless asina mes bo ta wak ku ainda Aruba ta hopi safe. So nos ta kere ku Aruba ta safe nos ta nos ta mi ta kere ku Cuerpo Policial ta haciendo un bon trabou den esey tambe, ke men di nos mester gewoon zorg in ieder geval pa tene un bon bista riba dje. Nos ta kere cu gobierno mester cuminsa inverti rapido, esey ta sigur, e plannan mester wordo poni riba mesa pa haci inversionnan. Mi ta kere cu sigur nan tin esey den bista, pero lamentablemente nos tin cu bisa cu nos mester pone mas presion riba esey, esey ta sigur. E inversion cu gobierno mester haci mester haci'e basta rapido si. E gobierno ta bezig claramente cu digitalisacion den nan sistemanan y esey ta hopi importante pa nos. Bo ta wak si cu esey ta tardando un poco mas cu locual e mester ta. Nos ta wak si cu tin un movimento den esey. Nos ta spera cu pa fin di aña nos por wak un movicion mas rapido. Manera bo a menciona un parti importante ta con bo por manda bo aanvraag na aden gobierno. Con bo por haya bo aanvraag in ieder geval den bo man bek na e momento na e Tijd ku gobièrnu mester bisa ku bo supos i hayele. Nos ta wak ainda ku mester invertí den esei. I nos ta biendo tin tin movishon, nos ta biendo ku tin movishon, pero un poko slow. Manera mi menshoná gobièrnu ta bezig ku e parti di e-government, parti importante pa Aruba. I pakiko ta importante pa Aruba? Masha fásil. Aktualmente nos no únikamente nos no ta hayando hende for pa bin traha, nos tin hopi gobièrnu ku ta afó tambe ku Mi ta sigur lo ke tin gana di bin traha na Aruba pero bo ta ripara ku nan ta keda tòg afó. Y e di dos punto ta no lubida cu nos tin un un problema grandi, cu nos tin e vergrijzing Aruba. Esei tabata Danilo Werleman, director di ATIA. E AVB, Arubaanse Voetbal Bond, ta invita henter comunidad, specialmente e mucha muhernan, pa participa den e Girls Open Day, cu ta un evento special dedica na e promocion di futbol femenino na Aruba. E actividad lo tuma lugar djasabra awo, ocho di augustus, na Frans Figaroa, for di nuebe or di mainta te cu un or di merdia. E open dag aki Step Into Her Game ta un dia unda cu mucha muhernan cu no tin experiencia por bin explora e posibilidad di drenta futbol pa e ser femenino. E esaki ta eigenlijk pa mucha muhernan di diesun aña bay ariba. Di 11 te ku 14 aña ta bai un introdukshon di futbòl riba vèlt. E ta hopi fun. Introdukshon, no mester tin ningun tipo di eksperensia. Nan ta bai risibí un uniform kompleto, un hapje, koi bebe, fruta i nos coachnan voluntario ku hopi eksperensia. Esakinan por bin ku nan sapato deportivo, nan mester ta di futbòl, dor ku esaki ta un introdukshon i nos ke pa nan have fun i engage ku e futbòl. Nos target ke yega 150 mucha, di kual un gran parti kaba ta aktivo ku nos, pero tambe nos ke invitá kualkier mucha muhé ku kier purba futbòl. Den e mesun evento aki nos ta bai tin seshonnan informativo, panelistanan ku eksperensia ku ta bai papia mas over di e pathway ku nos ta kreando den Arubaanse Voetbalbond. Kere esaki ta un programa grandi di AVB konhuntamente ku FIFA Women's Football Programs. Esaki ta un di e programanan di FIFA, nan ta yama e Women's Football Campaign i e ta ègt dediká na e mucha muhénan ku kier kuminsá purba futbòl. Dus nos ta bai tin panel sessions ku diferente tópiko i nos ta bai tin mucha muhénan di 12 aña ku nan storia inspirativo kon nan a drenta den futbòl femenino konhunto ku nan mayor i mucha muhénan di nos Women's National Team ku ta bai konta tambe kon nan a yega te einan den e pathway elite di selekshon. E entrada ta kompletamente gratis, nuebe or portanan ta habri na Frans Figaroa Stadion. Unda nos tambe nos headquarters ta di AVB. Ta bai tin un kids corner ya cu full famia ta invita. E mayornan por sinta pa atende e panelsnan cu diferente topico. Ta bai tin un programa tambe cu nos ta bai comparti. Y tambe e clubnan ta bai ta ey. Esaki tambe ta pa nan recruit mucha muhernan cu kier join clubnan. Esaki ta di 15 aña bai ariba. Y tambe esun macion mas cu claro por haya informacion con e clubnan tambe ta atende cu futbol femenino. Dus tur e clubnan tambe ta bay ta presente den e zal hunto cu unda e stage ta bay ta cu e panelistanan y nan por haya tur tur clase di informacion di tur club. Esei tabata Milvien Henriquez di AVB Women's Football Coordinator. Y nos ta bay a un break y ora nos continua nos ta bay sigui cu nos noticianan internacional entre otro cu Netanyahu ta rechasa e retiro di Gaza te ora cu Hamas ta completamente desarma. Keda cu nos. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishitá Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan ta ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te na un selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens, nan ekipo di eksperto ta percura pa bo. No keda cu un bista nubla, bishita Optica Moderna awe mes. Convinientemente situa den curason di playa. Optica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. Psst, corda tuma un pausa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Caya Grandi pa bo disfruta di un cappuccino cayente, un mocha cremoso, un macchiato of Purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. pan Set bo berdura meinta trempan Bin bek anochi pa dal un pizza Promi mi bai dos cookie pa hiba Awoki na Subway Fresh every day I eating me Subway Bin Subway Nos ta come dushi, nos ta come bon Nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Pa esun cu ta busca e miho den botox y fillers, Amei Clinic Aruba. Kinan, ciencia y arte ta uni. Nos no ta djis aplica un tratamento, nos ta scucha, educa y crea un plan personal pa resultado natural. Cu Dòkter Cleo Edwards, Cosmetics Arts, cu mas di un decada di experiencia internacional na servicio di bo confiansa. Bishita nos riba Instagram na Amei Clinic Aruba pa bo consulta awe mes. Amei Clinic, aumenta bo beyesa, mantene bo autenticidad. Alright, laga nos continua cu nos noticianan internacional. Y comenzando cu Trump ta bisa cu e acuerdo di e estrecho di Hormuz por wordo alcansa dentro di 48 ora. E presidente di Merca Donald Trump ta bisa cu un acuerdo pa reapertura di e parada di e pasada di Hormuz lo por wordo finalisa dentro di 48 ora despues di loke el a describi como discusionnan positivo cu Iran. Sin embargo, otro informenan ta bisa cu Iran lo a bisa cu e lo retrasa e acuerdo di Hormuz cu Oman pa motibo di e menasanan militar di Trump. Con cu bay bin e conversacionnan ta parce di ta progresando. Now, Mahmoud Abdelwahed is in Tehran and he has more on the talks taking place between Iran and Oman. Discussions are progressing between Iran and Oman pertaining to arranging the passage of vessels at the Strait of Hormuz, especially at the technical and political levels, although there is no final agreement in place as of yet. A technical framework is reportedly under discussions, and that would, go, would give uh, Iran full control over inbound shipping, while Oman would give uh, clearance to outbound shipping after notifying Iran. But Iranian officials uh, are reiterating that these are only bilateral uh, discussions between Oman and Iran without any direct negotiations with the United States. Ismail Baqai, Iran's uh, uh, foreign ministry spokesperson, also uh, uh, blamed uh, the United States for the crisis at the Strait uh, of Hormuz. But despite all that, Washington uh, also acknowledges there is progress in talks. Uh, the U.S. State Secretary Marco Rubio stated that there is an advance in talks, although there is no final agreement as of yet. And likewise, the U.S. Treasury Department stated that there is an opportunity to reopen the Strait of Hormuz. But maritime risks remain high uh, with the vessels continue to be attacked by projectiles. But uh, despite all that, and despite the hardened rhetoric from both sides, it seems that uh, talks are progressing, and uh, at the same time, the Strait of Hormuz remains the center of gravity and Iran's main source of strategic leverage. Mahmoud Abdulwahid, Al Jazeera, Tehran. Demas noticia Netanyahu ta rechasa e retiro di Gaza te ora cu Hamas ta completamente desarma. E prome minister di Israel, Benjamin Netanyahu, ta bisa cu Israel lo no retira for di Gaza te ora cu Hamas ta completamente desarma, rechasando un proposicion respalda pa Merca anuncia pa presidente Donald Trump. E plan a pidi pa Israel para operashonnan militar i retirá for di partinan di Gaza, pero funshonarionan Israel ta bisa ku preokupashonnan di seguridat ta keda. Hamas no a bai di akuerdo ainda pa entregá tur su armanan. E konflikto ta sigui apesar di esfuersonan di paro di fuego ku ámbos banda ta akusá otro di violashon, miéntras ku e negosiashonnan riba futuro di Gaza ta keda sin salida. Laga nos mira e imágennan. Thanks for being with us here on Live Now from Fox. I'm your host, Christina Evans. Let's continue on with our top stories that we're following today. And we do have a bit of breaking news that I want to bring to you at this hour. We're going to take you out to this live vantage point that we have there of Tel Aviv in the Middle East. But right now, we do know that Benjamin Netanyahu, of course, he is the prime minister for Israel, has officially said that Israeli forces will not withdraw from their current lines in Gaza until Hamas has been completely disarmed. And so, in remarks on social media, Netanyahu suggested that there were differences between Israel and the Trump administration over a recent deal that was announced to disarm the militant group. The agreement called for Hamas to begin disarming and for Israel to halt its strikes and begin withdrawing from Gaza. This is all a part of an October ceasefire agreement that ended major military operations but has stalled on other fronts. Netanyahu has instead said that disarmament should come first and that Israeli forces would continue to, quote, do whatever is necessary to protect themselves, our territory, and our citizens. And the Trump administration goes on to say that they, quote, sent us a draft. We did not agree. It is not our draft. We sent our comments, Netanyahu said. This is our position. We stand firm on our interests and believe both wisely and resolutely. Earlier today, though, we do know the Associated Press said that Palestinians gathered for a mass funeral of more than 100 bodies finally recovered from a deadly Israeli strike in Gaza back in 2023. More than 300 people were, were killed on November 22nd, 2023, weeks into the war with Hamas when warplanes flattened a residential block in Gaza City neighborhoods. Around 40 bodies were ultimately recovered soon afterwards in a frantic scramble through rough tools and bare hands, but most were buried deep within the rubble. Reports of the high number of victims is one of the world's war's deadliest attack and took several days to reach the public in the chaos just before the first ceasefire. And so again, that is the latest update that we wanted to bring to you here on Live Now from Fox. And Netanyahu has officially said that Israel will not be withdrawing from Gaza until Hamas is completely disarmed. I want to put this up on the screen. This is there from Tommy Pigott representing the State Department, putting this out on social media just a short time ago, saying this, building directly on the momentum from President Trump's meeting with President with the president, Prime Minister Netanyahu, and the successful launch of the first pilot zones in southern Lebanon. The latest U.S. facilitated talks between Israel and Lebanon began today in Rome and will be continuing through August 6th. These discussions bring together the technical teams from both governments to advance full implications of the trilateral framework. And so we'll continue on with that comment in just a minute, but we actually have a live vantage point right now of President Trump as all of this news is breaking getting ready to board Air Force One. We know the president is headed to California today. And so we want to hold on to this shot for just a few moments here, just in case President Trump decides to step away from walking directly to the plane and instead come up to the media members and answer a few questions. We do know that this is a major day across the United States as there are several primary races being held in both Michigan as well as Virginia. We just spoke at the top of the hour to the University of Virginia Center for Politics, getting some insight into some of those elections that are happening there in the state. That election was initially supposed to begin back in June, but it was pushed back due to redistricting efforts across the state of Virginia. But right now, you see President Trump deciding instead to board Air Force One directly I'm not going to stop to take the time to talk to any of the media members that are positioned right outside of that to answer any questions. That doesn't mean that we won't hear from the president while he is on this quite lengthy flight across the country from the Washington, D.C. area to Los Angeles. If he decides to have a gaggle there, as it's called on the plane, where he speaks to a number of reporters and addresses any questions that they might have, we'll certainly bring it to you here on Live Now from Fox. But if you look there to the right side of your screen, you can see where the media was gathered before President Trump ultimately boarded Air Force One. We'll keep you updated here on Live Now from Fox if any remarks are fed out to us. Let's take this opportunity, though, to sneak away for our final two minute commercial break of the hour. Stay with us on Live Now from Fox. Y demas noticia, un pita di e raket di SpaceX ta sospecha di a cay riba luna. Asina mes, ta sospecha cu un parti di e raket SpaceX Falcon 9 lo a cay riba luna, creando asina un crater di mas o menos 16 pia of 18 meter hancho, 60 pia, sorry, of 18 meter hancho. Despues di a dal e superficie lunar na mas o menos 8.700 kilometer pa ora. E parti di e raketa keda den espacio despues di un lansamento na 2025, pa cual esaki a wordo hala den direccion di luna despues, danki na gravedad. Y of yama gravity. E impacto no ta forma peliger pa tera, pero a renoba discusion si tocante e problema creciente di e debrisnan espacial. NASA ta spera di studia e impacto pa comprende miho e superficie di luna y yuda planea futuro misionnan lunar. Laga nos mira e reportahe. The SpaceX rocket is believed to have crashed into the surface of the moon. Here's our science correspondent Pallab Ghosh. 3, 2, 1, ignition. In January last year, this rocket was launched to send a lander and a rover to the lunar surface. But the rocket itself wasn't supposed to land there too, let alone crash into it. Supersonic. A successful launch into the Florida night sky. Separation of the lower stage, while the upper stage continued towards the moon. They didn't know at the time that it would end up being on a collision course. Engine has ignited. Something like this is about to happen. Taken from a NASA animation of a deliberate crash landing on the moon in 2009, a short bright flash and a plume of debris going up as high as 100 kilometers. It'll be hard to see from Earth, but powerful telescopes will capture the event, providing valuable data for scientists. The collision is exciting for scientists because we know it's happening and we know the speed and the mass of the rocket stage that will crash into the moon. And we don't normally know that for meteors that crash into the moon every day. And that means that the scientists will have a lot more information as they study the debris that they hope uh, to see that will be ejected from the collision that is caused by the collision. By studying the light that is reflected from that material, scientists can analyze the light and determine the composition of the material, which helps them understand the composition of the moon in the impact site. And that's great for the scientists who want to understand how the moon was developed, what it's made of, its history, potentially its future, and how planetary systems, how the moon, how the Earth and the moon system evolved and were formed billions of years ago. The lessons learned from the impact should help NASA in its plans to build a moon base in the next decade. Pallab Ghosh, BBC News. En demas noticia, calor extremo na Seoul ta dal esnan di entrada abou mas duro. Manera nos a informa ayera, Sur Korea tambe a bin ta tratando cu un ola di calor y presidente Lee Jae-myung a hasta declara e heat wave aki un desaster nacional despues cu el a causa 19 morto. E situacion aki ta destaca un division fuerte, di un banda tin hendenan ta relax den airco, mientras residentenan di entrada abou tin masha tiki medio pa deal cu e calor extremo aki. Residents of low income Seoul neighborhoods are among the hardest hit by the record breaking heat wave. The government has responded with mist machines and cash handouts to subsidize energy bills for those in poor neighborhoods with air conditioning. A luxury the homeless do not have. It's so hot that I just keep lying down. I can't do anything. There's nothing I can do. I just lie there. Firefighters hose down narrow alleys in a bid to keep them cool. It's all part of President Lee Jae-myung's directive to treat the heatwave as a national emergency. Across the city and in many parts of the country, people have been told to stay indoors And many are complying. It's lunchtime in downtown Seoul, a normally busy time in an always bustling area. But there are no queues outside the food trucks, which are largely idle, and in the cafes, always overbrimming with office workers and tourists, there are more empty chairs than customers. Many of them now spend the break dunking their feet in this downtown stream. This summer has broken records for highest temperature and the most days above 40 degrees Celsius. That troubling trend doesn't end at sunset. This year, South Korea has already set a new record for the number of nights with temperatures above 25 degrees, and summer is not over yet. The heat has caused blackouts in some parts of Seoul, forcing people to sleep in cars or seek cool spots like this pool beside the Han River. When I stay at home, I get so bored because it's hot. I came here with my mom to play in the pool, and it's so much fun that I almost forgot about the heat. Next to the pool is the site of the Han River Festival, which is still technically on, even if no one is attending. The festival campsite is now empty. Center stage, a handful of people from a nearby apartment block trying to beat the heat. Jack Barton, Al Jazeera, Seoul. Di manera ta konosí, Europa tambe ta pasando den e mesun situashon aki i kandela i sekura i riunan ku ta kai ta gara Europa. Kandela di mondi ta sigui kima den henter Europa i kalor ekstremo ta hiba riunan manera Rijn i Danube na nivelnan hopi abou, kual ta frena e tráfiko komersial na entre otro Alemania i Polonia. Ban skucha, ban mira. This forest fire is burning further north than usual in the Dutch province of Limburg. Crews have been brought in from across the region to help quell the latest in a string of wildfires to sweep across Europe this summer. In Greece, swathes of land have been scorched, leaving a trail of devastation stretching for miles. Our soul is burning. Our house may not have been burnt, but our soul is burning when we look at that. The battle to contain the flames is still being waged. With the winds easing, helicopters are taking advantage. The effort is beginning to pay off. But the area around the capital, Athens, remains at high risk. The intense heat is also taking its toll on Europe's rivers. Here on the Rhine in Germany, water levels have fallen to a record low. Usually, this is a busy commercial waterway. But traffic has slowed to a trickle. And in Poland, the extreme heat has left rivers running low too, with a lack of rain worsening the impact. Further south in Hungary, the Prime Minister visited the country's only nuclear power plant on Tuesday. It's running at just 10% of capacity because the Danube levels are too low to provide enough water to keep it cool, though conditions are expected to improve. There is already light at the end of the tunnel because the meteorology predicts a cold front for Friday and the temperature will drop significantly. Until then, however, there will be very hot days. As climate change makes extreme heat more frequent, Europe's landscape is increasingly being shaped by fire and drought. Milena Veselinovic, Al Jazeera. I por último, laga nos pasa pa un notisia poko pekuliar, poko kómiko, sí. Esaki ta di un hòmber bistí komo Grim Reaper, kausando alarma na hospital na Wales. Asina mes. Um, sa laga pasa e imagennan boso por mira na e momentonan aki e imagen di kiko eigenlijk ta e Grim Reaper. Na papiamento nan ta bo por translate como angel di morto. E ta conoci hopi biaha pa peliculanan. Um, y bo por mira eigenlijk kiko ta un Grim Reaper. Awo un homber di 26 aña a wordo aresta despues cu el a subi riba dak di un hospital ayanan na Wales bisti como e Grim Reaper y cu na su man ta tin un machete grandi cu parce esun di e personahe tambe. Y el a keda riba e dak aki alrededor di 50 minuut ta keda mira e personal medico y e pashentnan streda den nan cara, loke cu naturalmente a causa preocupacion y a movilisa polis y bomberonan den su direccion. Despues e hòmber a atmití ku bèrdat su kulpa den korte pa a kousa molèster i disturbio riba tereno di Servisio Nashonal di Salud. Hues a imponé un but di doshen pounds, ademas di kompensashon i gastunan di korte. Outoridatnan a reafirmá ku nan tin un polítika di zero toleransia pa kualkier akshon ku ta pone na rísiko òf kousa disturbio na hospitalnan. E momentonan aki hasi desi bo pasa imágen di nobo, bo ta mira tambe na momento ku nan a saka potrèt di e hóben aki riba e dak. Na promé bo ta mira e imágen di kiko ta e Grim Reaper, ta ful bistí na preto. Anto despues bo ta mira e imágen di e hóben riba e dak. Boso por mir'é ta ta riba e dak di e hospital òf den un sierto manera ku e por a wak stret na e bentananan di e hospital kaminda ta tin e pashèntnan. Anto ta keda wak nan stret den nan kara. The Grim Reaper ta konosí pa ta e angel di morto. Kisas el hasié, mi no sa, pa prèt. Sí, pero naturalmente no ta, e no a kai den bon tera ku hopi hende, no, no ta tur hende haña el e pret, algun hende sí, pero el a haña su but i mas ku klaro e ta kore tambe ku e gastunan di korte. Un chòmber di bintiseis aña, sin ofishi. I laga nos kontinuá ku un notisia positivo di awe. E notisia positivo ta. Hamber mundial ta sigui baha. Esaki ta un informe nobo di Nacionnan Uní e ta trece un noticia alentador den e lucha mundial contra hamber. Na 2025 e cantidad di hende cu ta experiencia hamber a baha pa di tres aña consecutivo, cu un calculacion di 43 miyon hende menos cu ta enfrenta hamber cu na 2022. E mehoracion mas fuerte a wordo mira den e partinan di Asia y Latinoamerica, Kaminda rekuperashon ekonómiko, sistemanan di kuminda mas fuerte i programanan di sosten dirigí a yuda mehorá seguridat di kuminda. Miéntras ku e rapòrt ta señalá ku Afrika ta sigui enfrentá e nivelnan di mas haltu di hamber, e ta destaká tambe ku progreso ta posibel ora gobièrnunan, organisashonnan humanitario i komunidatnan lokal ta traha huntu. Invershonnan den agrikultura sostenibel, protekshon sosial i resilensia ta yuda mas hende haña akseso konfiabel na kuminda. E resultadonan aki ta un rekordatorio ku retonan mundial por wòrdu superá. Aunke miónes ta lucha ainda ku insiguridat di kuminda, e tendensia general ta move den bon direkshon, mustrando ku kooperashon internashonal kontinuo i solushonnan a largo plaso ta hasiendo un diferensia signifikante. Pues, esaki sigur ta un notisia positivo pa terminá nos dia di awe. I rekordando bo un bes mas ku mañan djaweps tin e Auto Nights na Garage Central Aruba. E team di CMB lo ta disponibel einan, kòrda pa bo por pasa entre seis or ku nuebe or. Hiba bo ID òf bo rebowais válido, dos payslip òf kuater si bo ta kobra pa kinsena. Karta di dunadó di trabou i bo karta di registro sivil esun di sinku florin. Asina bo por apliká na pa un preaplikashon einan mes na e Auto Nights na Garage Central. New England Assurance ku seguro pa kas, kompania i tambe nan ta habrí awor aki for di ocho di mainta te ku kuater di atardi non-stop di djaluna pa djabièrna. Cuts and Curve ku nan Run and Walk dia kuatro di òktober. Si bo ke partisipá. Tin diferente rutanan, inscribí awor aki mes via nan link ariba Facebook. Subway tambe cu shete sucursal rond di Aruba. Optica Moderna, Ferragamo Eyewear ta obtenibel eynan. Nan tin un liña nobo di esaki, diferente otro marcanan tambe naturalmente. Mayan nos ta bay ta eynan, e team di 90 Grado ta bay ta mayan na Optica Moderna pa asina nos prepara e ultimo informenan pa cu. E reelsnan ku tambe nos ta kompartí riba nos Instagram page. Asina kòrda follow nos tambe riba Facebook, riba Instagram pa bo mira tur nan kiko nos sponsornan tin pa ofresé. I tambe Coffee Break na final di Kaya Grandi ku lo último i lo mihó den kòfi. I Amei Clinic, si bo kier wòrdu eduká mas tokante e beyesa, estétika, spesialmente den fillers i tambe den botox, Amei Clinic einan e Dòkter Edwards. Bo ta sign up pa un sita i eduká bo mes tokante e tema aki i si esaki ta algu pa bo, sea pa beyesa òf pa salud. Oyentenan masha masha danki, nos lo ta e bèk mañan sigur sigur djesosor di mèrdia ku Desi Trae Control i producer Karina Wever, ami ta Jenny Rey Dirks. Te mañan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Ja, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Seitar, yeah, yeah. Ahí está nos raíces, ta bon bon fuerte. Pa sigui innova. Bando Aruba pa dilanti. Pa sigui conecta. Ay, cu Setar. Tur hende. Construyendo un Aruba su futuro, ta Setar innovando. Aruba pa dilanti. Setar conectando. Esaki ta Jenny Ray. Como un cliente di New India Assurance, e semper ta sigura y proteha riba caminda. Jenny Ray, prome cu subi auto, corda algun tips pa ta safe riba caminda. Ok, bisa mi lihé, bo mi tin cu bay studio. Tip number 1. Semper bisti bo faha di seguridad. Click. Safety first, danki. Tip number 2. Zorg pa tur bo documentonan ta na orde. Ok. Seguro, rijbewijs y keuringskaart. Just no mi contrato. Tip number 3. Save e number di Road Service di New India den bo telefon. 568-6464. Claro, cu caminda aki, bo nunca no sa. Tip number 4. No text y drive. Sigur cu si. E mensahe por warda. Ling Sons ta presenta Kids Fest 2026. Diasabra 8 di augustus, di 10 or di mainta te 3 or di atardi, cu hopi actividad manera carousel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan y hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling Sons y ta completamente gratis. Diasabra 8 di augustus, bin disfruta cu henter famia di Ling Sons su Kids Fest 2026. Tur weekend ta mescos. Calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo.com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Bo ta cla pa hiba bo condicion fisico na otro nivel? Cuts and Curve, e destinacion number uno pa fitness na Aruba, cu ekiponan moderno, trainernan profesional y lesnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga y si bo meta ta pa baha peso, forma masa muscular of simplemente bira mas activo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Cu diferente localidadnan conveniente y horarionan flexibel, semper tin un opcion cu ta cuadra cu bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves.com pa mas informacion y oferta di membresia. 24 ora pa dia, 7 dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM. Aruba, su.